1995 сыллаахха Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгин орто оскуолатын нуучча тылын уонна литературатын учууталларын көҕүлээһининэн РСФСР үтүөлээх учуутала Евдокия Алексеева үбүлүөйүгэр анаан Пушкин баала тэриллибитэ. Ол кэмтэн ыла күн бүгүҥҥэ диэри тиһигин быспакка үтүөгөскө кубулуйан сыллата ыытыллар. Сүүрбэһис үбүлүөйдээх сылын бэлиэтиир Пушкинскай бал литература сылыгар анаан литературнай бал диэн аата уларытыллан Республиканскай лицей-интернакка аан бастакытын ыытылынна. Бу күн Пушкин, Толстой, Лермонтов курдук улуу классиктар олорон ааспыт нуучча литературатын ураты, көмүс кэрдиис кэмигэр үөрэнээччилэр, учууталлар ол саҕанааҕы биир саамай ураты, кэрэ чаҕылхай баал түгэннэригэр тиийиилэрэ олохторугар биир умнуллубат түгэнинэн буолла. Евгения Онегин диэни биһи барбыппыт. Ана ОГЭ-ҕа эн барытыгар ол туһунан ол кинилэр туһунан суруйабыт. Бу баал миэхэ литератураны үчүгэйдик өйдүүргэ, произведениелары үчүгэйдик ааҕан ол иһигэр киирэргэ үчүгэйдик өйдөтөр. Холобура, үөрэппит материалбытыгар бааллар, таҥастар игин баар буолалларын ону былыр хайдах таҥаска эппиттэрин игин көрөн үчүгэйдик үөрэнэбит. Нуучча литературата баар буолан уонна фольклор сабыдыалынан саха литературата үөскээбитэ. Бу тэрээһин саха оҕотун кэрэни кэрэхсииргэ, сатаан үҥкүүлүүргэ, киэҥ эйгэҕэ сөптөөхтүк тутта-хапта сылдьарга үөрэтэр. Кылаас салайааччыта буоларын быһыытынан бу мероприятие кылааһы наһаа түмэр, биир тыынныыр уонна хас биирдии норуот олоҕо историяны кытта ыкса ситимнээх. Бу Пушкин олоҕун уонна айар үлэтин үөрэтэргэ саха оҕото олоххо киэҥ көрүүлээх буоларыгар бу наһаа туһалаах мероприятие. Литература сылыгар аналлаах үбүлүөйдээх баалга улуустан үс оскуола ыҥырылан кытынна. Үрдүк таһымнаах баалы тэрийиигэ, оҕолор таҥастарын-саптарын бэлэмнээһиҥҥэ, тылларын-өстөрүн үөрэтиигэ төрөппүттэр улахан төһүү күүс буоллулар. Евгений Тайтонов, Герасим Хабусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.